Menyabuna nigo omogoko na baigo mochengo abagoko bwatanse litko liarero asegeti kemeyega kya nyakoe magiga yo maraya wegetaseni kya Ndizi TV daipona sanya kubwatanigwa enyangi numoyega obako wikiraniwa nabarali wegetaseni kya Ndizi TV nabarali akorwa ase chinyomba cyoboralia imeyarogongorwa busi na baigo abarai ababakogokera egetambukero kyabo daipona na baigo Elvin ase okoba egenteke makulindo mulikeito Job Maangi na bakawekera na sense meyo na baigo gotwaliganiria orobotiro kubatia Egetabu kyomuchakano ibere omustari oikumi na gatano na gatatu egegotebanga Nyasaye akarurambuya mwanyabantu taba erebieka kulende akamoa omokonyi omobwenerete. I, Dipon Ogato Wasanya, my wedded husband, I solemnly, with this oath, nigo yaba omochengo omonene Chingaki omoraria Ondizi TV Dipon Asanya abagako bwatanigwa enyangi no mwanchio ye Elvin. Omoyega okoreka ansegeti kemeyega kia nyakoe gegotoka imewode nyakoe ebunga kitu chache South county ya Kisii. Nomoyega oikeranwa n'abageni ao bakorawa n'abaralikorwa Ndizi TV abairi abasani naboigo abamate babanchi aba bonsi babere. Haleluya! Ambia mwenzako siku ni leo. Wacha Bwana. Omoyega oyunigo chaka ase etengo kurwa saba mura naboigo abasubati. Asabanchi ababonsi babagoswa asenchira bene na kuiriatirerwa na kogokerwa n'umuganda omunene w'abantu oikerana ase aya. Karibu sana. Omoyega obagokora wane kanisa asumurandia abagakwira libagalya bene kubarandelia naboigo kubabwatania abanchi abwo. That he honored a marriage festival with his presence and wrote there the beginning of his miracles. This marriage unto you, Lord. We pray, my Father, from this moment, your spirit and your power take over this couple. Chingaki Dipon na Elvin baba bakurwa eira uchigwanchana na komenya ase omorembe bakobwatya chira baba kolia litukolia lero. I will love her. I will love her, comfort her, I cleave only unto him, so long as we both shall live. so long as we both shall live. So help me God. So help me God. Twashangili. Abarali baikirana ase omoyego yo mbabaganelia amaya. Yeah. To my sister Elvin and Dipon, I wish you all the best. To Dipon and Elvin, congratulations, but esabari mbono ya chakiri. I wish you all the best, Elvin. Sikomo gako, Dipon. Sikomo gino. Asante sana. Kwa nyondo mtu kukutura, wacha tuacha kesho mapema. Notese niweke na saa tisa familia. Jele tumusidi Yesu Kristo. Milele na milele. My friend niriko mwatanzi. Ya maisha mema na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Shukrani sana. Asante. Nawatakia kila la heri. Ndoa iko na mazuri na iko na mabaya, lakini mvumiliane kwa yote. Nashukuru. Ni Lontiri, Getembe TV, Dipon na Elvin, nawatakia mema. Asante. Na mange abereka okoreka nakati yabona litukole nene aza Dipon Asanya naga yokonyora umwanchoyo ojibono balire ira gochi akonyora abana Chiwarongo.
ase ensemo ya baibuli na bamate na barobwo bakuganiria amaya ase nyomo yabo na kurwa eira guchikogenderera kubasira nturero twagokire turi no mung'ina na ba mintu bekenyoro na barau bajire kuyo mogeni oyo Dipon Asanya ngogete itukoria ara tariki 22 ande aorokine na ba mwabo kurunse goja aorokirie gesambekia goje sa baibuli kumuganiria maya sakogena nyuma ache maya twabaganiria maya nyasaba senia bamentere abaorokere likerekero kibakoboka kibagoso sae bamenye asobogi mabobo Kristo obogi mabobo chenu na baigo Dipon oproviri omosokiri setani oimokiri Yesu itegoro Rwandizi TV twabaganeirie esabaria engia yobwanchani ase enyomo yabo ginko reporteria Ndizi TV korwa segeti kemega kya Nyakoe ime county ya Kisii Job Maangi.